Барарыгар хаас куорсун илдьэ барар этэ. Ону оҕо төрөөбүт оҕону төрөөтүн кытары бэлэһин хаас тугунан куорсун аанньаллар. Ол астахтына оһоҕос оһоҕоһун оһоҕос түгэнэҕэ туохтаха салгына таххар. Онно чалахайын ылаллар. Оччоҕуна оҕо Айаҕыттан туохтаабат буолар. Айаҕыттан чалахайын ылаллар. Оннук билинни гымматтар. Кытылы сүүрэри хайдах онтон эмтэнэри билэр дьоннору барытын. Медицинскэй үйэ тухары кэлбит. Үйэ тухары кэлбит. Эмтэнэ эмтэнэ кэлбит бүтэн уһан кэбистэ. Уһан кэбистэ. Инэн алла Ити холобура тибиэски медицинаттан иһин арый үрэхтинэн ман. Оттуту итэҕэстээҕиттэ. Тэннэн көрдөхө онно майгын. Сиирэ сүгэ. Оны баһан, төрдүн баһан кэбиспит. Аны да Эмтэнэ тохпутун оппут маспыт тыбын бартын быйдаан алла. Хүтэттэрбиттэр үрдээх куһаҕан. Эрэ халгын киирдэ дьэ үчүгэй буолла оҕолоор. Уонна сууйаллар эбилин сүтүгэ оҕо билэһин. Сууйаллар. Көрдүбүт эрэ. Иһин салгына таһаарбаттар ба. Сиэл сылыыбыт. Семен Андреевич. Аны ити үрдээх улахан тугу Ола ити норуоту синнеспиттэрэ куһаан ати. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһи бүгүн Улуканнаах тумулга, таас тумуска кэлэн олоробут. Бу литература биир түһүлгэтэ. Бу таас тумус туһунан Николай Алексеевич Лугинов суруйбут сэһэнэ саха литературатыгар аан бастаан аан дойду бириэмийэтигэр тиксибитэ ити 1986 сыллаахха буолбута. Ол кэнниттэн бу таас тумуска үс суруйааччыга Владимир Федоровка, Андрей Кривошапкиҥҥа уонна Николай Лугиновка үчүгэйкээн баҕайы дьиэ тутаттаан биэрбиттэрэ. Онтон биһиги бүгүн бу таас тумуска көмүс күһүнү баттаһа кэлэммит саха үс народнай суруйааччытын кытта саха бастакы народнай суруйааччыларын тустарынан, саха сэбиэскэй классиктарын тустарынан кэпсэтиэхтээхпит. Онон бүгүн бастакы сэһэммитин, бастакы сэһэргэһиибитин саҕалыахпыт иннинэ мин дьоннорбун билиһиннэрэбин. кэлэн олороллор Николай Алексеевич Лугинов, саха народнай суруйааччыта уонна Россия суруйааччыларын союһун хос председателэ. Кэлэн олорор биһиэхэ Семен Андреевич Попов, Хэмэн Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата. Биһиэхэ кэлэн олорор драматург Василий Егорович Васильев Харысхал, саха народнай суруйааччыта. Ити народнай суруйааччы диэн аат үрдүк аат хас сыллаахха иҥэриллибитэй? Хас сыллаахтан баар буолбутай? 65 сылтан буоллаҕыта диэн. Бастакы народнай суруйааччы Эллэй. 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 Аан бастакынан кэлэн турар. Оттон ти Семен Данилов буоллааны били саха литературатын сүрүннүүр биир сомоҕо гынар сыалтан кини улахан дьиэ түөт тирэхтээх буолуохтаах диэн, түөт улахан баҕаналаах буолуохтаах диэн, түөт суруйааччыга народнай суруйааччылар ааттарын иҥэттэрбитэ дии. Саха литературатыгар бу суруйааччы буолар наһаа ыарахан. Тоҕо диэтэххэ, Кулаковскай, Алампа, Николай Неустроев, Ойуунускай кэннилэриттэн бу киһи тугу суруйан, хайдах киһи суруйааччыбын дэтиэ эбитэ буолла диэх курдук кэмҥэ дьэ доҕор ити биһиги бу ити, ити бу күннэргэ кэпсэтэр ахтар түөрт народнайдарбыт дьиҥ чахчы народнай дьоннор эстафетаны ыланнар дьэ литература үрдүк таһым классическай таһымтан саҕаламмыт саха литературатын үрдүк таһымҥа салҕаабыттара ол улахан үтүөлээх улахан махталлаах саха норуотун норуот оҥорбут ити көлүөнэ буолар бу түөрт суруйааччы ол ол да кэнниттэн кэлбит суруйааччылар эмиэ бу дьоннор иитэн биэр кэбиспит уонна бу дьоннор ситиспит таһымнарын аллара түһэрбэккэ үрдүк таһымынан салҕааһын бу улахан үтүө улахан өҥө буолар. Бу саха өйүн-санаатын, саха санаатын сайыннарыы үтүөтэ бу дьоҥҥо баар дии саныыбын. Биһи үс дьоммут летуну саҕалаабыт дьоннорбут буржуаннан солисаатыран хаалбыттара, Ойуунскайбыт норуот өстөөҕө буолан хаалбыта. Онтон дьэ бу биһи дьоннорбут буоллаҕына олох өрө тутуллубут киһи диэн суох. Ол били хаайыга сылдьар диэн, иҥин диэн, үөҕүүгэ сылдьар диэн абытай буоллаҕа. Онтон Семен Петрович дьэ председатель буоламмын толкуйдаан көрөр. Биһи дьоннорбутун хайдах бурдук гыннахпытына табыллыы оһохпут хаатар ордон хаалбыт дьоннорбутун өрө тутуохха диэн түөрт народнайы кини утуу-субу оҥортолообута. Биэһин саастарыгар барытын бэлиэтэппитэ, орден медаль биэрбитэ уонна народнай суруйааччы аатын иҥэрбитэ. Үүрдэмин эйигин күүппүтүм, күн быраан кэтэҕэр түспүтэ. Түннүккэ олорон көрбүтүм, күөх алар күлүмнээн бүппүтэ. Эн чуораан тыаһыныы күлбүтүҥ, үрүйэ үөтүнэн сүүрбүтүҥ. Тыыннаах уот тапталым эрэлин тыыллар уот куоракка илпитим. Ол күнүм унааран бүппүтэ, билигин эн суоххун. Дьэ, сэгээр, күүтээхтиир сүрэххэ мүнүүтэ бүтүн сыл эрэйин сүктэрэр. Чүүччэбы аахпыта буолаахтыыр да мин эйигин күүппүтүм. Сулустар аһыммы харахтыы мин диэкки көөртөр. Көмүһү Онон дьэ биһи бастакы кэпсэтиибит ол бастакы народнай суруйааччы Эллэй туһунан. Ахтан ааһыахха бу таас тумуска олорон. Эллэй саха бу сэбиэскэй интеллигенциятыттан биир бастакыннан улахан үөрэҕи үөрэммит Москваҕа тиийэн Государственный институт журналистики диэн улахан үөрэҕи үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлбит суруйааччы буолар уонна кини аан бастаан киэҥник биллибит суруйааччы буолар. Уонна кини наһаа элбэхтик бастаан били соҕуруу үөрэнэ иһиллээн иҥин элбэхтик тылбаастаммыт атын омуктар тылларыгар. Нууччалыы эрэ буолбатах, казахтыы, киргизтии, узбектыы уонна да атын ити уруулуу омуктар тылларынан элбэхтик тылбаастаммыт поэт буолар. Кини талаан быһыытынан дьэ сүрдээх чахчы улахан талааннаах чаҕылхай. Хайаларыттан даҕаны ордук Эллэй туһунан суруйуу бу Софрон Данилов «Эдэр Эллэй» диэн 70 сылларга суруллубут дьэ чаҕылхай ырытыы. Уһулуччу талааннаах строкаларыттан Эллэй ханнык эрэ түгэҥҥэттэн түһүүлээх-таххыылаах даҕаны түгэннэрин ити Индията политическай өттүнэн эрэ киниэхэ оннуктаах уонна талаан быһыытынан кини чахчы чаҕылхай, чахчы дьэ народнай поэт буолар. Сергей Иванович классика бэллэй этэҥҥэ сылдьар кэмигэр талыллыбыт ойууларын таһаарарыгар киирии тылыгар наһаа үчүгэй этиилээх. Аҕам саас биир эмэ торбос айаҕар айаҕа буолаарай диэн хаһааммыт күөх отуттан биир кыбыны оту киллэрбитигэр ол үрдүгэр оройбунан түспүтүм үһү диэн суруйбута. Аны биһиэхэ аны ким ити курдук үчүгэйдик сылааста сымнаҕастык суруйан биэриэҕэй. Эллэй эрэ кэминээҕи киһи Эллэй бэйэтэ ити курдук суруйда. Уонна Эллэйгэ наһаа үчүгэй баар ийэтин аһары үчүгэйдик хайҕаабыта баар. Мин ийэм кырыһабай күүстээх ыын диэбэт. Мин ийэм тикпит этэрбэһигэр мин саас сааскы чалбаах эстэх уу киирбэт этэ дии. Дьэ бу этии наһаа үчүгэй. Олох эллэй, олоххо тиллэ түһэр, оччо олох олох эйгэтэ баар буола түһэр. Онно ийэтин хайдахтаах курдук үчүгэйдик харыстыыр Көр да бу иннэнэн тикпит тииһинэн ыстаан сиигин көннөрбүт этэрбэһэ оҕотугар тикпит этэрбэ эллэй буолуохтаах киһиэхэ чалбаҕа кээн саламааттыы сылдьар кэмигэр уу киирбэт үһү. Дьону ону оҕото кэлин түс-бас буолан баран ахтар булан этин. Онон биһиги классиктарбыт ити олох очотоо олох кэм эйгэтиттэн бэрт кыраны дуоҕуна туоһугуну хоруйан хаалларбыттара билигин биһиэхэ олох наһаа үчүгэйдик дыргыччы тыган киирэр. Кини поэтын туһунан мөккүөр суох. Улахан поэт, норуот барыта билинэр ырыаларын ити ровно Соброн Петрович саамай сөпкө эдэр Эллэй диэн. Ордук эдэр кэм кэминээҕи Эллэй диэн олох олоччулаах поэт уонна ити сорохтор кини литературнай критикаҕа киирэн ер-тар эндибитин ол ону хайдах эрэ өрө тутаннар кини поэт быһыытынан хайдах эрэ намтатыахтарын баҕараллар. Мин оннукка бэйэм поэт буоларым быһыытынан Эллэй диэн чахчы улахан улахан таһымнаах поэт. Туос түннүк быыһынан тураргын көрөбүн. Саһархай хараххын санааргыыр дьүһүҥҥүн. Хаптаһын хайытар харыларыҥ үрдүгэр хаар бөҕө түһэрэ харахпар элэҥниир. Оо, аҕам оҕонньор, туох тимир күүстээххин, өттүктээн сынньанар үгэһи билбэккин. Эдэрдэргэ үчүгэй этэ. Эдэр суруйааччыларга үрдээх үчүгэй этэ. Оҕууда киһи эдэр сылдьар да наһаа да харсыһыах буолар эбит. Мин билигин даҕаны хоһоонньуппун эммэттээҕи хананар киһи көрө да Балаары булан хоһооннорбун, буолар буолбат хоһооннорбун эллэйгэ көрдөрөр киһи буолла. Көрөн оҕонньор ытыһын үрдүгэр титирээппин маннык үчүгэй баҕатык ылла. Ылан баран аста па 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 ол аайы сирэ-харах уларыйан истэ буола иэдэ иэдэ буолла буола онто туран эттэ Сэмэнчик эн Бастакы кинигэн кэпсээнинэн тахсыаҕа диэтэ. Көрө да, бу пэйэ буолбатах киһи, прораб буолуохтаах киһи бу хоорья сордон өлүбүт диэтэ быһыылаах. Ол гынан баран эдэр киһини быһа хайа этэрин кырдьаҕас киһи тардынар буоллаа дии. Уонна ол гынан баран сүрдээх үчүгэй сөптөөх прогноза туруорбут. Оттон мин литература киирбит буоллахпына, кэпсээннэрбинэн, сэһэннэрбинэн киирдэҕим дии. Ону байбан Эллэйи наһаа сүрдээх саныыбын, ол иһин Эллэй үбүлүөйүгэр Эллэй Таллыбыт айымньыларыттан биир кинигэ оҥорон таһаарбыта. Онно ити ийэтин этэрбэһин тикпэт этигэр уу киирбэтин туһунан суруйбутун онно кыбыппытым уонна ол аҕата кыбынан киирбит биир кыбыны күөх отун үрдүгэр оройбунан түспүтүм диэнин кыбыппытым. Тоҕо диэххинэ ити наһаа дириҥ, наһаа национальнай эйгэ. Аны итинник эйгэни биһиэхэ бэлэхтиир киһи суох эбит. Итинник олох аастаҕа дии. Түһээн да баттапаппытана ол олоҕу биһиги. Ол гынан баран ити биһиги олохпут эбилүүссүйэтин өйдөөн көрөрбүтүгэр наһаа үчүгэй сыта-сымара эйгэтэ олох билигин да дыргыйа сытар. Гына этэн хаалларбыттан наһаа Эллэй ол Сэмэн аҕалбыт хоһоонун көрөрүгэр Хотугу Сулуска поэзия отделын сэбиэдиссэйинэн олорбут буолуохтаах. Ол онно ол көрөр хэпти. Аны туран Онон Сэмэн Тумат Эллэйгэ түбэһэр. Аны туран о киһи ардыгар араас буолар ээ. Да эллэй эрэйдээх 70 сыллардаахха 70 сыллаахха туту таҥас ыйыыр сиргэ таннаҕары туран охтон түһээхтээбит инсуллаан сүрэҕэ тохтоон хаалан парпроска ол онно охтон хаалбыта кэннэ Иван Егорович Дааса миигин университетта тутан аҕалан элэй оннугар 2 ый курдук 3 ый курдук элэй хамнаһы сиэн турабын Солбуйа. Чолбоҥҥо поэзия отделын дьаһайбыта буолла. Саха суруйааччыларын соҕуруу аан бастаан сибээстээбит киһи эллэй. Туох да диэбит оннук ээ. Үрдэ элбэх тугу саха суруйааччыларын Аан бастаан киэҥник бэчээттэннин. Атын омукка элбэхтик тылбаастаммыт. Эллэйинэн билэллэр этэ. Эллэйинэн билэллэр этэ. Бэйэтин кытта ол эмиэ саха суруйааччыларын эмиэ суһан таһааран турар. Ону кинини кытта биир саамай чугас доҕоро буола ким? Сабит Муканов диэн Казахстан народнай суруйааччыта. Улахан билинэр сыаналыыр киһилэр. Саамай улаханнык билинэр сыаналыыр киһилэр олох иккиэн олох кустуга дьон хааска түспүттэригинэ үрдэ элбэх. Кинини кытта эбээстээн ол Казахстаны аан бастаан ол ким саха суруйааччыларын диэн турар. Политическай туга киһи ахтан баҕарбат ол гынан баран политикан бүгүн баар сарсын суох этэ. Саамай хаалан хаалара буолана талааннаах айымньы. Киһи кэнниттэн эттэ. Төһө да куһаҕан киһи буоллун тугу үчүгэй талааннаах үйэ тухары барар үчүгэй биир итини оҥорон көспүтэн тугута хаалан хаалар. Оттон кини тугу эрэ олоххо сыа үктээбитэ эҥинээбитэ умнулаалар. Ону холобур онно холобура Сибилин даҕаны киһи тохтуур. Били туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕэр кыһыл буурхаттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр. Ким этиэҕэ итинник билин уже этэр кыахтара суох. Классика олох. Классика эпти. Ол кимин ол курдук, эллэйин ол курдук улахан талааннаах киһи диэн этиэхпин баҕарабын. Туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕэр кыһыл буурҕаттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр. Ленин сирдиир илиитэ, саҥатыгын дуораана, кылаас, кылаас сэриитэ, ыччат күүстээх долгуна. Бары эдэр уохтары батталлаах эһиигэ, туруҥ, баайы самнарыҥ, киириҥ, тиһэх сэриигэ. Ленин ити саҥата мөлүйүөннэри туруорда, булча уоттаах буурҕата буржуй тыынын булкуйда. Хэдиигэ бэйэтэ тылланан барбыт эбит. Ол түрдүн түрдүн быһыылаах барар буол. Хэдиигэ тылланан барар, ол ана баран иннинэ буолан ана туран булана туохха Гастелло диэн бэйэтинэн бомба буолан түспүт киһи лүөччүк туһунан Россия билэр киһи билэн ахсааннаах буолуо эбит. Онон туран буолан ол капитан Гастелло диэн ырыа буолан хаалбыта. Ол онтукутун самый биир классика ити ол ити сылдьар диэн Хэдигэ тиийэн буоланна дьигинэн үрдүк үөрэхтээх улахан тойон буола сылдьыбыт киһи ханна баҕарар туохха командующий састаахха киирэн хаалан үһү. Кини буоланна боростуой тугуна сылдьыбыт. Рядовой халлаатынан. Онно һэдии диэн һэдии буолар. Арааһына дьоннор бааллар. Туохтан наһаа таҕастаабыттар эбит. Ол һэдиигэ сырыттаана. Ол дөлбүт ол кэннигэр дистрофик буолан ыксаан ол ол манна хамыхыйалааннар манта көрдөһөннөр төттөрү ыыталлар былай. Онтон һэдиигэ сырыттаана буолана туохтар били бүһэччиктэр аһын будьаһын эбит. Ону ол ким Василий Иванович Яковлев диэн уон сэттэлээх эрэ уол. Тылла манна Дьокуускайга физугу үөрэнэ сылдьан тылланан сэриигэ барар буолла. Сааһын эбинэн. Сааһын эбинэн эпти. Уона улахан баҕайы киһи онон тиийбитэ буолана сытыы-хотуу баҕайы уол. Ол эллиэр эрдээх буолана аччыктаан нэһиилэ сылдьар үһү. Аны хааһы өлүү хааһытын быдьаан иһиллэр үһү. Ону хаста да кэтээн көрбүт иккитэ, үстэ кэтээн көрөмөн тиийэн олох биир хааһытын былдьаабыт киһини үлтүһүнэммит. Уонна ол киһи хааһытын ылан кими котелугар кутан биэрбит. Дьэ уонна өссө биирдэ туохтаан көрөр сэриигэ хасын киирэбит ытан биһиэм. Хайа дойду буолуо? Ити Амма Амма өнньүөс киһитэ. Икки төгүллээн били Советскай Союзга түспүтүгэр буолана кыһыл боевой кыһыл знамя ордены берэллэр. Ону туран буолана икки слава орденнаах. Оны үһүс славатын түһэрбиттэрэ буолана за два гыммыт бэбиттэр эбит. Ити онно туран буолана наһаа улаханнык ол кими хыаналыыр этэ. Ону ити хоту улууска эдэрдэр Эллэйи кытта түмсэн кыратык кыһыллыы диэн этибит. Аны ол биирдэн биирдэн оннук аһыы олордохпутуна арай ким киирэн кэллэ ол. Бэйэтэ аатырбыт тутааччы Дьокуускайга. Нууччалар наһаа сөбүлүүр киһилэр этэ. Арай киирэн кэлэр кыраһас холуочук игин. Ким ол армия? Василий Иванович Яковлев. Эллэй просто нырыттык үөрдэ ойон турда, оо, Васям кэллэ диэн сүүрэн тиийэн кууһан ылла. Онтон эмээхинин түлүпүөнү, мама, ко мне Вася пришел, сейчас подойдем, ужин приготовь диэн түлүпүөннээх. Уонна куустаһан баран хааллар. Ол курдук ол кими наһаа улаханнык хыаналыыр, наһаа улаханнык ханыыр киһитэ этэ. Ол ким Василий Иванович. Ол Василий Иванович даҕаны чахчы үрдээх улаханнык сөбүлүүр киһитэ. Эллэй уҥуоҕунан төһө улахан киһи? Улахан киһи этэ. Өттөх улахан киһи этэ, балачча улахан киһи этэ. Уонна чахчы үрдээх элэккэй, аны туран анекдот баар, онно майгыта иннин үчүгэй баайы. Аны били туохтаабыттар, били билисипиэттээх үһү. Ол билисипиэтин буола уолаттара алдьатан кэбиспиттэр. Ол алдьатан кэбиспиттэрин булана туох буруй кимиэхэ Альфредка түбэспит. Аны ты что ли сломал диэбит. Аны анараа киһитэ мордьойбут я что ли диэбит. Аны туран уоскуйан не ты да, не ты да. Биир анекдот туох Эллэй уһун баҕайы хоһоону суруйар. Өктөөп революцията буоллун, Первый май буоллун, Саҥа дьыл буоллун, онно дьуһурунай хоһоон. Аам аам бастакы дьэ кыһыл хоһоон Эллэй киэнэ таһааххар. Уонна уһун баҕайы буолар эбит. Түөрт пиэс буолбатах уонча куплеттаах. Ону биир бэркэ билэр киһитэ этэр эбит. Бу Эллэй все баай хоһоон суруйар буолан баран, бу эн тоҕо наһаа уһатаҕын диэбит. Ону уола эппит. Оҕом элбэх, оҕом элбэх диэбит. Онтон буоллаҕына этэ, оттон тоҕо наһаа элбэх оҕону оҥорон кэбиһэҕин? Оттон аҕыйаҕы оҥороммо тохтуоҥ этэ буоллаҕа дии. Ону уола хардарбыт, дьиэм тымныы, дьиэм тымныы. Аны ити туохха оруобуна Музей таһыгар икки этээстээх дьиэ турбута. Дьиэ турбута. Ол ити Ойуунскай музейын таһыгар мас дьиэ. Онно туран ол онно буолана туох бар били Аммат чыгыйа. Күннүк урастыыра. Күннүк урастыыра. Местников Баһылай Баһылайыбыс бар онно олорбут. Эллэй туһунан норуот таптаан кэпсиир биир анекдота баар кэпсээнэ. Эллэй биирдэ дьэ куобахтыы таххыбыт Илин Эҥэргэ, Мэҥэ Хаҥаласка. Ону дьэ саастаах киһи эбиккин, кырдьаҕас киһи, бэйээт эбиккин, эн хара тыаны кэтимэ, саҕаһыты көрө-көрөҕүн аргаайдык хааман батыһан эрэ ис диэбиттэр. Дьэ Эллэй сүрдээх үчүгэй баҕайы күн, сүрдээх үчүгэй чаҕылхай күн турбут балаҕан ыйа хоһоон ааҕа-ааҕа баллыгыры-баллы баран арай биирдэ көһөттө, саа да тыһа иһиллибэт үһү, куобах да үүрэр саҕа иһиллибэт үһү. Арай дьэ киһи эрэ булар ыксаабыт мууннум дии санаабыт. Арай көрбүтэ иннигэр улахан баҕайы алаас баар буола түспүт, нэлэйэн аххан турар үһү. Арай онно көрбүтэ илиҥҥи кытахтан биир оҕустаах, оҕус сыарҕалаах сыннаран иһэр үһү. Оҕону көрөн баран дьэ үөрээхтээбит Эллэй мунан өлбөт буоллаҕым дии. Дьэ киэхэ тиийбит, тиийэн баран дьэ кырдьаҕаас, миигин дьэ олох атаҕым быһынна, бу куобахтыы сылдьаммын арыйдьан хааламмын дьоммун сүтэрэн кэбистим, быстан хааллым, ыл сыарҕаар олордо онно диэбит. Эн кимҥиний диэбит. Мин кулаачыгы сэрэпим Эллэй диэммин дии. Ээ, чахчы Эллэйгин дуо? Эллэйбин. Чэ, эһигин араас буолаҥҥыт, кыратык искэ таһыйдар эрэ Эллэйинэн тиикки сааҕын сууму буола-буолаҕыт. Эн диэннээх Эллэй эбитиҥ буолла, мин тоҕо билиэ уохтаахпыный? Эн диэллээх Эллэй буолбатаххын. Манан онон эн сыарҕа олорбоккун батыһан да киһи сөп буолуо диэн биир көс сири доҕор. Эллэйи охторо сыһан киллэрбитигэр Эллэй кэлин уолаттары кытта аһыы олорон этэр уолаттар. Норуот таптыыр паята буолбуккутун билиэхтэн баары итиммит курдук бэрибиэккэлэнэр буолун диэм. Эллэй быйаҥ курдук бу быыкайкаан тыаҕа муна сылдьыбат киһи, улуу киһи. О бу буолан кубулуммута буолаҥҥын диэн. Иски тайдана эллейini ти. Онтон биирдэ да телефоннаабыттар Чолбоҥҥо үлэ олордох. Хотугу улууска. Дьэ, Эллэй баар да Сергей кэлэн гонорарын ыллын диye. Эллэй сэттэ оҕотун аһатар туох толох киһи утары көрбөх хаһаайыстыбата сумкалаах үһү. Ол аллаһыыр курдук отун туппутунан тиийбит. Ол тиийбитигэр туран туруйа курдук үрдүк хобулуктаах бачыыҥкалаах кыыс кэлэн үс үс бөлөх хаччыны түһэттээбэ лүҥ лүҥ оччото гонорар улахан этэ. Ол түһэрэн эрдэҕинэ Николай Хаабыһап дьээбэтэ киирэн испиэйдээн ол быһыттан биир биир сүүрбэ биэстээх соккуобайы сулбу тардан ылбыт. Оччолорго улахан хаччы. Ону уонна куоппута буолбут. Ону эллэ эккирэппит. Таайам, таайам, Николай, Николай, аҕал, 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 аҕал. Хоох, бастакы этээһи бүтэрбиттэр, икки этээскэ таххыбыттар, икки этээскэ тиийдэ киһитин дьэ муннуга хаайбыт. Уонна этэрэ, Николай, ол бу буолаҥҥын тохто тохто аҕал аҕал оҕо үүтүн хаччыта оҕо үүтүн хаччыта ону оҕо үүтүн хаччыта лэллэттэн былдьаһа туруо дуо хайыаҕа биэрдэҕэ дии онтон ыла суруйааччыларга телефон кэлэр буолбут хайаҕыт бүгүн оҕо үүтүн хаччытыгар наадыйар диэн Уонна мин дьэ маннык диэн этэбин. Те Маарын Василий Егорович эппитэ, бу литература диэн үйэлээх, политика диэн ааһан хаалар диэн. То сүнньүнэн оннук түгэн баар. Ол гынан баран дьэ политика диэн улахан сэрэхтээх. Аастаҕына үксэ ааһар. Сорох түгэнэ умнуллара баар буолуо. Ол умнуллара үчүгэй. Ол гынан баран сыыһа хамсаннахха, сыыһа тылластахха, алҕас тылластахха бу политика лаан политикаҕа сөп түбэһиннэрэн эппит тыл дьэ умнуллубат үйэлээх үөҕүү үйэлээх сэмэ суҥха да буолан хаалар түгэнэ эмиэ баар. Эллэ эрэйдээх барахсан биир ити бу өтөр-өтөр былыр аан бастакы партийнай установкалар таххаллар. Олор буоллаҕына бу былыргыттан аккаастанан саҥа олох саҥалыы ырыаны, саҥалыы сэһэни, саҥалыы кэпсээни олоххо киллэриэхтээх диэн политика барбытыгар ол онно сөп түбэһиннэрэн бу былыргы буоллаҕына буржуазнай өйгө-санааҕа чугас диэн былыргыттан аккаастаныахха наада былыргы киһини саҥа киһини туохха да үөрэппэт диир кэмнэригэр онно дьэ эллэ барахсан алҕас этэн кэбиспит мин олоҥхону утары охсор илиибин уунан турабын диэн этэн кэбиспитэ. Оттон дьиҥэр кини фольклору улаханнык өрө таппыт киһи. Улаханнык иҥэн-тоҥон чурум-чурумчуку диэн курдук айымньыны уһулуччу классическай таһымҥа таһаарбыт сүрдээх киһи буолла. Ол гынан баран ол ити тыл тугар дииллэрий, тыл дэгэтигэр этэн кэбиспиттэ. Үөрэ-дьүөрэ тылларынан дьон тугата сааһын тухары уонна кэнники билигин суох да буолбутун кэннэ иһин биир өтөөр-өтөөр дьэ ахтыллар Сэмэн Соҥхо буолан хаалан хаалбыта. Онон диэт политика диэн эмиэ итинник. Ити политикаҕа сөп түбэһиннэрэн. Дьиҥэр Эллэй оннук санаабыта. Ото Эллэй чэпчэки киһи. Убайбыт бараххан. Элэс гынан чэпчэки. Элэс гынан ааһар түгэни түгэҥҥэ санаатын этэн кээспитэ буолуо буоллаҕа дии. Онтугата дьэ үйэлээх үөҕүү буолан дьэ билиҥҥэ диэри ити хаалан хаалбыт. Николай ити эн салайар литературнай музейгар урут балаҕаҥҥа кырдьаҕастары ыҥыраннар саас сайын чэйдэтэллэр этэ. Ариса Терентьевналаах алаадьылаах чэйигин тардаллар этэ. Онно Амма Чигия игин бары кэлэллэр эбиттэр. Муус түннүк, муус түннүк уларыйыыта диэн, уһуллуута диэн. Ол оннук, оннук түгэҥҥэ биирдэ үөрэ-көтө бычыгырыы олорон Амма Чигия эппит. Олоор, ити тураахтаах күүдээх диэн күн дьириминэ үгэтэ прототиптаах ээ диэн эппит. Ону мүччү тутуолаары да эрчимэн кимий диэн ыйыта охсубутугар Эллэй диэн чаҕылыннарбыт оҕонньор. Онтуота буоллаҕына көрөн эрэ ити үгэ анныгар 1926 сыл диэн бэлиэ баар. Ити 1926 сыллаахха Үрдүкү журналистар үөрэхтэрэ Москва үөрэнэ сылдьан Эллэй кэлэр буолла. Ол кэлэ кэлээри сылдьан Ашуриныга базарный национализм саха литературата күөрэйиитэ диэн ыстатыйаны суруйан кэлбитигэр биһини уган биэрэн баран кэллин диэн үгэргэ суруйбут хоһоонор. Күн дьириминэ үгэлэрин суруйбута литератураны охсуһуу кэмигэр, 30 сылларга. Онон күн дьириминэ ити үгэлэрин түгэҕин көрдөххө биһиги 30 сыллардааҕы литературнай хапсыһыылар, киирсиилэр сорох өттүлэрин удамалыахпытын сөбүбүт диэн мин санаа кэлэн сылдьабын. Ити курдук. Онтон былырыын дойдутугар туохха Чычымахха ааттаах үчүгэй туох тэрийдилэр, ыһыах тэрийдилэр, Эллэй аатыгар. Ол ол онон эттэххэ буланна бу Эллэй аата суруйааччы быһыытынан, гражданин быһыытынан, дьон киһи быһыытынан аата хайдах иккистээн эргиллиитэ сүрдээх улахан үөрүүлээх түгэн этиин мин онон этиэхпин баҕарабын. Онтон биһи саха суруйааччылара кырдьаҕас бастакы народнай суруйааччыны Эллэйи поэт быһыытынан, киһи быһыытынан наһаа улаханнык сыаналыыбыт. Дьэ итинник биһиги кэпсэтиибит бастакы түһүмэҕин түмүктүүбүт. Бу түһүмэхпитигэр биһиги саха бастакы народнай поэта Серафим Кулачиков-Эллэй туһунан бэрт тэттиктик буолан баран олус бэйэтин курдук сайаҕастык, чэпчэкитик уонна оттон наһаа истиҥник кэпсэтэн, санаан, ахтан аастыбыт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.